my brother. Mālō ʻaupito, ko eni kuo maau ʻa e meʻa mai ʻa e kau fofonga, ke nau talitali kinautolu. Mou kātaki, ʻi he taimi ko ia ʻe fakafeʻiloaki ai ʻa e bridal party, kole pē ke mou meʻa pē ʻi homou sea, talitali fiefia ai kinautolu, pea te u toki fakahoko atu pē ʻa e taimi ke mou meʻa hake ai ki ʻolunga. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e ongo mātuʻa ʻa e fefine mali. Mei he Maka ko Pauline, Kaliopau, ʻAnohēhea, Lolopaongo, Funga Hihifo pea mo ʻUlutaʻaka. Ladies and gentlemen, please welcome the parents of the bride, Reverend Sioeli Fetuʻu and Fane Manilolo Namoa Fetuʻu. Ongo mātuʻa ʻa e tangata mali. Mei he Funga Mohu ʻe Fā mo e Kolotau ko Hule. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu Gustav Toʻoa, ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e tamai ʻInoke Toʻoa, pea mo Telesia Tuʻutupou. Ladies and gentlemen, please welcome the parents of the groom, representing the father is Gustav Toʻoa and Mrs. Telesia Tuʻitupou. ʻa e ongo kiʻi tamaiki toʻomama. Ladies and gentlemen, please welcome the ring bearer, Lee Talia Keto Jr. and Tevita Toʻia. Mālō. Ke tau talitali ʻa e kau fononga ʻa e ongo meʻa mali. Introducing the groomsmen and the bridesmaids. ʻUluaki hoa ke u fakafeʻiloaki atu. Ladies and gentlemen, please welcome the first partner, Tevita Pasi and Fane Foaki Fifita. Mālō. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e hoa ʻoku hoko. Ladies and gentlemen, introducing the next partner, Soane ʻUlavalu and Angelica Namoa. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e hoa ʻoku hoko. Introducing the next partner, please welcome Daniela Tuʻutafaiva and Lesieli Afuhaʻapai Ketuʻu. Introducing the next partner, please welcome Wesley Manu and Lea Sylvia Ketuʻu. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e hoa ʻoku hoko. Introducing the next partner, ladies and gentlemen, please welcome Sulio Fifita and Aijalon Getoʻu. Thank you. Mālō. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e ongo fakafeʻao ki he ongo meʻa mali. Introducing the best man and the maid of honor. Ladies and gentlemen, please welcome Sione Maʻake Siolaʻa and Fine Panilolo Namoa. Thank you. ʻOku ou kole ke mou kātaki, ke mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau talitali ʻa e ongo meʻa mali foʻou taha ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e ongo meʻa mali. Ladies and gentlemen, please welcome the bride and the groom, Sione and Fane Getoʻu Toʻoa. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ki he foʻui kotoa pē, foʻui kotoa pē, mou kātaki, tali ʻo fakafeʻao mai ʻa ʻetau guest of honor ʻi he efiafi ni. Kātaki atu e foʻui kotoa pē, mou kātaki atu ki tuʻa, fakafeʻao mai ʻa e guest of honor. Mālō. ʻOku ou kole ke mou kātaki ʻo meʻa kotoa ki ʻolunga, mou kātaki hake ki ʻolunga, ke tau talitali ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e Nōpele ʻo ʻEne ʻAfio, Nōpele Vahaʻi. Mālō. Ke tapuhā ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Nōpele ʻo ʻEne ʻAfio, Nōpele Vahaʻi. ʻOku ou kole ke u hūfanga he talamalu kakato e fonua, pea mo e talafungani ʻo e lotu, pea talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa. Tuʻi Laʻā, ʻoku ou kole ha faingamālie ho pangai ke u tongia e fatongia ʻo e polokalama ʻo e ʻaho. Fakafetaʻi e fakakoloa. Maʻalali ʻo e ʻaho ko eni, ko hono silaʻi ʻo e kovinānite ʻe Sione Leone Toʻoa mei he Funga Mohu ʻe Fā mo e Kolotau ko Hule, pea mo Fane Fusipongi Adriela Jonani Ketuʻu Toʻoa, mei he maka ko Pauline mo e lolo pāongo. ʻOku ou lau ko hoku koloa ke u fakamonū ʻa e fatongia. Ko ia ʻoku ou tomuʻa fakafeʻiloaki atu ai au, ko au Pelepetua Mafita Tuila mei he funga mohu ʻe fā ʻo e Mapuʻa Vaea, ko hoʻomou fakahoko fatongia ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fie tuku heni ha fakatapu makehe ki he kelekele tupuʻa ʻo e ngaahi matakali ʻo e kakai tukufonua ʻo ʻAositelēlia. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ai ki honau kau tuʻukimuʻa ʻi he kuohili, ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu na. Fakatauange ke tau maʻu ha efiafi fiefia ʻi he ʻaho ni. Our guest of honor, His Majesty, Noble of the Realm, Honorable Lord Vahaʻi, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the bride and the groom and their families, it is an honor and privilege to be a mistress of ceremony on this special occasion. We gathered here today to witness and to celebrate the marriage in holy matrimony of Sione Toʻoa and Fane Ketuʻu Toʻoa. Last but not the least, I'd like to acknowledge the Darug people, the traditional custodian of this land on which we held this function. I pay my respect for the elders of the past, present, and emerging. I wish you all an enjoyable evening. Thank you. Te u kole heni ki he faifekau ke ne fakahoko ʻa e lotu kamata ʻo e efiafi ni, pea mo hono tāpuakiʻi ʻo e meʻatokoni. ʻE fakahoko atu ia ʻe Faifekau Sēmisi Tupou. Mālō. Sīsū he fotu ʻi he toko manomasa. Fakalieli. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Māfimafi ʻoku mau malu ai he efiafi fakakoloa ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi he ko ho Māfimafi ʻoku ne hikohiko puku e fenuki tau, e vaʻa tupe mo hono fakafelemoʻau. Pea ke tuku ke mau faingamālie ʻi he efiafi ni, pea mau kau fakataha, hangē ko e tala ʻo e efiafi ni, ke silaʻi e kātoanga mali naʻa mau feia ʻi he ʻaho ni. Meʻa ʻe houʻeiki, Vahaʻi, mo e houʻeiki, pea pehē ki he kau matāpule faiva mālie, pehē kia Vahaʻi Fefeka, pea pehē ki he tangataʻeiki faifekau pule naʻa ne fai hono fakamaʻu ʻo e kātoanga mali ʻo e ʻaho ni mo e kau taulaʻeiki. Pea pehē kiate kimautolu kotoa pē, mau kau fakataha heni pea mo e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni, Sione pea mo Fane Toʻoa, mau fiefia, he naʻe hangē ha misi ʻa ʻemau sio mai ki he ʻaho ni. Ka ko hono fakakakato e ngāue ʻo e ʻaho ni, fakafetaʻi homau loto mo homau laumālie. Taimi tatau, fai mai e fola nima ko eni he ongo fāmili, talitali kimautolu he ʻaho ni. Ka ʻilo ai ʻa Vahaʻi mo houʻeiki, tangataʻeiki faifekau pule kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea pehē kia kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni. Tuku ke mau maʻu ai ha ivi, pea fakakakato ai homau ngaahi fatongia. Ko ʻemau lotu ia, mau fai pē ho huafa, ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakamālō heni ki he faifekau, Sēmisi Tupou, fakahoko e lotu tāpuaki ʻo e feʻunga ni, pea mo hono tāpuakiʻi e meʻatokoni. Mālō ʻaupito. Pea entree will be serving in a minute. ʻOku ou kole heni ki he tā meʻa, taaʻi mai pē ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha pē. Hili ko ia, te tau hoko atu leva ki he lea ʻuluaki ʻo e ʻaho, mo hono talitali ʻa e houʻeiki, Nōpele Vahaʻi, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga, pea mo e kau fakaafe. Mālō. Mālō ʻaupito. Tala mai he DJ, tau mita nounou pē. Ko ia, te tau fanongo leva ki he lea talitali. Lea talitali ʻo e ʻaho. Pea ko e lea eni ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e tamai ʻa e tangata mali. ʻE fakahoko atu ia ʻe Faivamālie mei he funga mohu ʻe fā ʻo e Mapuʻa Vaea. Mālō. Fakatulou atu. ʻAo e tala e ʻuhinga e efiafi ko eni. Tapu ki he Keteni Tapua, ko e ʻAlamaite Haohaoa, ʻoku ne ʻafio mei Maʻananga ke fai hotau fakataulama. Fakatapu atu Lord Vahaʻi. Fakatapu atu Tuila. ʻIsa, tulou hē. Fakatapu atu Vahaʻi Fefeka mo Haʻa Tauifonua. Fakatapu atu Taufia Ongoongo, faifua ki he ʻulu, mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he ongo faʻu fāmili foʻou, Sione Leone Tuʻumotoʻoa. Pea mo Fane Fusipongi Ketuʻu Tuʻumotoʻoa. Fakatapu atu ki he tangata faifekau naʻa ne fakahoko e ouau e ʻaho ko eni, mo e malanga naʻe fakahoko e lotu fie naʻe fai Saione. Pea mo haʻa lotu. Fakatapu atu ki he ongo fāmili, ongo ʻulumotuʻa, tulou hē, fakatapu ki he ongo fahu. Fakatapu atu ki he kāinga kotoa pē kuo mou lava mai he ʻaho ko eni ke tau kau fakataha hono fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni kia Sione Leone Tuʻumotoʻoa pea mo Fane Tuʻumotoʻoa he efiafi ko eni. Tala mo kāpui hē. Talangata ʻiate au ʻo fai atu ki tuʻa. Tuku muʻa ke fakafofongaʻi e faiva mālie ʻa e talitali kimoutolu he efiafi ko eni. Ne u toki lele mai pē he efiafi ʻaneafi mei Tonga ki he kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Vahaʻi Fefeka, ko Sione Leone Tuʻumotoʻoa, ko ʻene tangataʻeiki ko Sione Tuʻumotoʻoa, lahi ia ʻiate au. Ko e tangata eni kuo pau mou ʻiloʻi kotoa, e tangata naʻa ne fai e laungāue ko ē he pangai ʻo ʻEne ʻAfio he palasi, ko e tama ia. Ko hono kakala naʻe ʻoange ko ē ʻe he houʻeiki mo e tuʻi, ko Faiva Laungāue. Ko e kui ia ʻa Sione. Ko hono hingoa ʻoku ʻai he tamasiʻi ko eni. Maʻu pē fakahā ko ē mei heni, ʻoku teu ke fai e kiʻi ouau ko eni. Pea u feinga ke u lele mai. Ke u lele mai ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e efiafi ko eni. ʻOatu e talitali kimoutolu kotoa. Mou lava mai he ngaahi feituʻu kehekehe. Tau kau fakataha hono fakaʻilongaʻi e efiafi ko eni, he aʻusia ʻe Sione Tuʻumotoʻoa pea mo Fane Tuʻumotoʻoa e efiafi ko eni. ʻOku ou talanoa ki he Tuʻumotoʻoa. Ko e faʻē ko ē ʻa Sione ko e Nukunuku. Ko Tuʻumotoʻoa ko e tokoua ia ʻo Viliami Tuʻivakanō, naʻa na tokoua pē. Naʻa na tokoua pē, ʻoku ou ʻoatu pē ke fanongo ki he kau Nukunuku ke mou fanongo mai. Ko e vai māhanga ko ē naʻe ngaohi ko ē ʻe Tuʻivakanō ko eni ʻi Nukunuku, ko e vai ʻe taha ʻa Viliami, vai ʻe taha ʻaku. Ka naʻe ʻave au ia ki Houma, he fetongi fānau ʻa Vaea pea mo Tuʻivakanō. ʻAve ʻa Tēvita Tuʻumotoʻoa ki Houma, ʻomai ʻa Siosaia Vao Mataele ki Nukunuku. ʻOku ou tui pē ʻoku mou mahinoʻi e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e Nukunuku Tei ko ē naʻe fānau ia ai, Naʻe fakaʻilongaʻi e ongo vai ʻe ua. Ko e ongo tangata naʻa na tali e lotu. ʻOsi ko hono tauʻi ko ē ʻa Hule, haveki ʻe Tupou ʻUluaki. Pea tuʻu mai, tuʻu mai ʻa Viliami mo Tēvita ʻo tali e lotu. Pea ʻave leva ʻa Tēvita ki Houma, kae nofo pē ʻa Viliami Nukunuku ʻo tukuʻau mai ai ʻo ʻomai kia Tuʻivakanō ko ē he ʻaho ni. Naʻa pehē ko Sione, ʻoku ʻikai ke ne tafaʻaki Nukunuku, ʻikai. Hoko atu e talitali, fakafiefia, pea ʻoku māfana e efiafi ko eni. He ʻoku ʻi ai e talanoa ʻi Houma ʻoku pehē ni. Fane, te u kiʻi takimamata koe ki Houma, ē? Ke ke mamata ki he ʻotu fanga ko ē ʻo ʻUmukisia mo Mapuʻavaea. He ka taitō e laʻā. Ka taitō e laʻā, ʻoku ke luelue atu e hala taiala. Mamata ki hono kāpeti ngingie ʻene fakaʻofoʻofa. Sio ki hono kakala ʻa e mapoʻi hingano kuo lūpū mei he ʻotu fā. Pea ke hifo atu, hifo atu ki he ngaahi fanga ko e mātanga. ʻIsa, ʻAfunga Veitā, Makakovuna, ʻa Loto ʻAhina, ʻa Loto ʻa Fafine, mo Loto ʻa Tangata, ʻa Tutulu pea Tau, tulou atu Lord Vahaʻi, ʻikai ko hoʻo Tutulu pea Tau, Tutulu pea Tau pea Vaea, ko e makafufuʻanga ia ʻa Kaukauloka. Pea te ke toki hake mei ai ʻo lanu ʻi Veilaka. Ko Veilaka, ko e matavai tafe mei he fonua. Mālie ko Houma, ʻoku ʻi ai pē ʻa e tahi kaukau, ʻoku ʻi ai pē mo e tahi lanuʻanga. Ka ko hono ui ai ko e funga mohu ʻe fā. ʻOku fā e fā ia ʻi Tonga, ʻi Houma pē. Ko e fā, ko e fā tea, fā kula, fā hina, fā malama. Ko e fā ʻi fā ē. Pea ka ke vakai ki he fā ʻi fā ʻo e fā malama, ko e taitō e laʻā, ʻoku hake hono peau tā, tō mei muifonua e funga fonua. Hake ngaahi ʻotu Houma ʻo Tongatapu, ʻa Houma Toloa, ʻa Houma ʻUtulau, ʻa Houma Fāhefa. Ko hono ʻafu, ko hono ʻafu, lave ai ʻa Lolopaongo, pea mo e pua ko Fanokotalanoa. ʻIsa, ʻa e fehuhu ʻo Tonga he ʻaho ko eni. Kuini Nanasipauʻu, ko ʻeku fānau tama. Pea efiafi ko eni e fiefia ʻa Faivamālie. ʻEku lele mei Tonga ke u aʻu mai ki hoku mokopuna ko eni, ke fakakakato e fatongia naʻe totonu ke u fai. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Hangē ʻoku ou māfana ha penu kehe. He siʻi fai pē vahaʻa fefeka, makeni, faifekau fotofili. ʻA e fatongia, ungounga pē ʻa Faivamālie. Ko e hā, ko ʻeku masiva. Ko ʻeku masiva. ʻA e mālō mo e fai ʻOtua ke fakafou mai au ke u lava mai he efiafi ko eni, ke u talitali kimoutolu. Ke tau kau fakataha he ouau ʻo e efiafi ko eni. ʻA e faʻu fāmili foʻou kuo fai ʻe Sione Tūmotoʻoa. Pea mo Fane Tūmotoʻoa he efiafi ko eni. Tulou atu Lord Vahaʻi. Ko e talanoa ʻoku pehē. Tuku ke u fakalakepa he polopolo. Pea u lupalei he vunga koto. ʻA e kalia Hifofua, ko e kalia ʻo Haʻa Havea, mo hono kau fokololo, he ʻoku ou muaʻi vaka ai, ke u vaea e fisi ʻo e naua, mo e peau ʻo e vaha, kae toka ʻone ʻa e folau ʻa Havea. Ko e fānau tama ʻa Haʻa Ngata, ko Lord Vahaʻi ia. Ko ia pē ʻa e fakahohaʻa ʻo e efiafi ko eni. Naʻa pehē pē, ʻoku lele mai Faivamālie ʻo lea noa ia, ʻikai. ʻOku ou fiefia he efiafi ko eni talitali kimoutolu, kapau ʻoku ke hālofia, kole fakamolemole atu. Masiva au, lele mai au mei Tonga, hālofia. fakaʻataʻatā. Ka ʻoku ou fiefia ʻoku ou mamata atu, kuo mou meʻa mai tokolahi he efiafi ko eni, ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e maʻanali ʻo e efiafi ni. Ko e fakamolemole te u ngata hē. Ka ʻi ai ha lea naʻe maheʻi, pe te u sanitungua, ko e fakamolemole atu. Tuku pē ke hūfanga he talamalu ʻo e fonua. Mo e fuka ko ē ʻoku vilingia ʻe Tonga kapau ke moʻui ʻaki ʻa e ʻakau fakalava, ko e kolosi koula ia, ko hotau hūfangaʻanga. Leva lea, kau tatau atu. ʻOku ou fakamālō atu kia Faivamālie, fakahoko ʻa e lea talitali, pea mo fakafofonga ʻa e lea ʻa e faʻahi tamai ʻa e tangata mali. Te tau hoko atu leva he taimi ni ki he lea mei he faʻahi tamai ʻa e fefine mali. ʻE fakafofongaʻi ia ʻe Sione Ketuʻu. Mālō. Mou kātaki pē, te tau fakahokohoko ʻetau ngaahi lea ʻe fā mahuʻinga ʻo e ʻaho. ʻI he taimi ni koeʻuhi ko ʻetau tōmui ʻetau kamata, ko ia heʻikai ke toe tā mai haʻatau fasi, ka tau hokohoko pē ʻetau ngaahi lea poupou ki he ongo meʻa mali. Mālō. Talitali mai Sione Ketuʻu. Mālō. Kole pē ke u fakatulou atu pea mo e ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu he feohi ʻoku tau fai. Kae ʻatā mai e motuʻa ni ke fakafofonga atu ʻa e fāmili tamai ʻa Fanefusipongi Ketuʻu he houa ni. Tapu ki he taumuʻa ʻa Talafale. Ko e tupuʻanga ʻo e finemotuʻa ko eni, pea mei he ano hehea, pea mo e maka ko Pauline. Ko e ʻulumotuʻa ʻo e tefito ʻakau ne mau tupu mei ai ʻa e kau tangata, ko e lahi taha ko e tangata ko Vaipulu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou fakatapu ki he fanga mokopuna Vaipulu ʻoku nau ʻi heni. Pea ko e siʻisiʻi ʻia Vaipulu ko Tēvita Kolo. ʻA ia ko e tupuʻanga ia ʻo e fāmili ko eni. Naʻe tokotaha pē ʻa e fefine ʻi he fanga tokoua, pea mo honau ngaahi fanga tuongaʻane, ʻa ia ʻoku ou fiefia, siʻi kei moʻui ʻa ʻAkanesi, ko ia homau fahuloa, homau fāmili, pea mei he maka ko Pauline. Pehē foki he tokotaha ko ia, ʻa e faifekau, naʻa ne fai hotau poupou fakalaumālie ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e lahi taha he fānau ko ia, ko Sione Ketuʻu, ʻa ia ʻoku ou fakahingoa ki ai au, pea ko ʻema tangataʻeiki ko ʻŌfisi Ketuʻu, pea mo Sioeli ko hoku tehina ia, ʻa ia ko e tangataʻeiki ia ʻa Fanefusipongi. ʻOku ou fiefia foki ke fakahā mo e tupuʻanga ʻo ʻemau faʻē, tokolahi heni ʻa e siʻi ngaahi fāmili mo e fofongaʻi faʻē, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakahā. Pea mei he Kaliopau, mei Moʻungaʻone, pehē ki he maka pē ko Pauline, ʻi he kolo pē ʻo e Haʻa Talafale mei Fotua. ʻOku pehē foki ki he ngaahi fofongaʻi faʻē, pea mei heʻemau fanga faʻē tangata ʻemau faʻē, pea mei he Manuka. Mahalo ʻoku ʻi ai ha niʻihi heni mei ai. ʻEku fiefia, ko e fāmili ko eni, ko e fāmili masiva. ʻIkai ha meʻa ia ʻe ʻiloa ai. Meʻa pē taha, ne fai hono tukufakaholo mei he fanga kui ko eni, ko e lotu pē taha. Pea ko e meʻa ʻoku mau fiefia ai ʻi he ʻaho ni, Sione, hoʻo fili ʻa Fane ke hoko ko e hama tokoni ʻi he faʻu fāmili foʻou mo e vaka foʻou kuo mo fonongaʻi ʻi he folaua, ʻamanaki ke tukuange ʻa e taulaka mo folaua. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi heʻeku poupou pē ʻo taʻotaʻo atu ʻi he poupou naʻe fai ʻe he faifekau he ʻaho ni. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha kāpasa mo ha kaveinga folau ia ʻa e fāmili ni, Sione. Pea mo e mau tuʻu ke fakaʻamua ʻa e hala kuo mo fili ke mo fononga pea mo e ʻofefine ko eni. Pea ʻe hao hoʻomo fononga, pea ʻe fiefia hoʻomo fononga, hoʻomo fili ʻa e ʻOtua, ko ia pē ʻa e hala ke mo fononga ai. Sione, ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ke u kiʻi poupou nounou atu ʻi he folofola kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tofa ʻa e faʻu fāmili ʻaho ko eni. ʻI he kiʻi veesi ʻoku hā he konga kiʻi veesi ko eni, ʻi he veesi hono, ka ʻoku hoko mai ʻa e haohaoa ʻe toki taʻeʻaonga ʻa e fakakonga. Ka ʻo ka hoko mai ʻa e haohaoa ʻe toki fakakonga. ʻE toki fakakonga. ʻE toki taʻeʻaonga ʻa e fakakonga. Sione, ko hoku ʻofefine, ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ia te ke toki ʻilo pē ʻe koe ki ai. He ko e fakakonga pē, ko e konga pē. Ka ko e ʻaho ni, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tānaki e falakiseni ke fika kātoa. Pea kuo mo fili ʻa haohaoa. Pea ʻoku ou kole pē, Sione, ʻoua naʻa toe tukuange ʻa haohaoa. He ko ʻene taʻeʻaonga ʻa e fakakonga ʻo ka puke ke maʻu ʻa haohaoa ʻi he fononga ʻoku mo fai. Pea ʻe taulanga homo vaka, pea ʻe fiefia ʻa Sia, pehē kia Fine, ʻi he fononga ʻoku mo fai, pea te mau tuʻu pē ʻo poupou atu, Sione. ʻO poupou ki he hala kuo mo tofa, kuo mo fili ki ai. Kae ʻoua pē naʻa ngalo. ʻOua pē naʻa ngalo ʻa e hala kuo mo fili he ʻaho ni ke mo fou ai ʻa ʻofa. He ko e ʻOtua ko ʻofa ia. Pea ko e ʻofa ko ia, ʻa e ʻofa haohaoa ʻa e ʻOtua, te ne hanga ʻo fakafiefiaʻi kimoua. Te ne tofa e hala pea te mo melino ʻi he teu e fononga mo e fononga homo vaka. Pea ʻoku ou talamonū atu kiate kimoua, Sione, puke ke maʻu ʻa haohaoa. ʻOua te ke toe tukuange ia. Pea ke puke ʻa e kiʻi hama vaivai ko eni ke mo fonongaʻi ʻa e vaʻa hala kuo tofa ʻe he ʻOtua maʻamoua ʻi he tala kosipeli ʻo e ʻaho ko eni. Toki pehē ʻa e talamonū atu, leveleva e malanga ka tatau atu. ʻOku ou fakamālō heni kia Sione Ketuʻu, naʻa ne fakahoko ʻa e lea fakafofongaʻi ʻa e fāmili tamai ʻa e fefine mali. Te tau hoko atu ki he lea hono hoko, ʻa ia ko e lea ia ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e faʻē ʻa e tangata mali. Pea ʻe fakafofongaʻi atu ia ʻe Sanitesi Faʻasisila. Kātaki he taimi ʻoku fakahoko ai ʻa e ngaahi lea pea mou kiʻi kātaki ʻo maʻu pē meʻatokoni mo kiʻi talatalanoa fanafana pē. Fiemaʻu ke fanongo lelei ʻetau ongo meʻa mali ki heʻetau ngaahi tala pea mo e poupou ʻoku fai ʻe kinautolu ko ia ʻoku fakahoko ʻa e lea. Mālō. Next in our program is a speech representing the mother of the groom, Mr. Sanitesi Faʻasisila. Thank you. Mālō ko. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Nōpele Vahaʻi mo houʻeiki. Fakatapu kia Faivamālie Vahaʻi Fefeka mo e kau matāpule. Kae ʻatā moʻoku ke tongia e fatongia ko eni. Kuo mou fanongo pē kuo fakahoko mai he MC ko Sanitesi Faʻasisila, ko e ʻulumotuʻa ia he fāmili e faʻē ʻa Sione. Pea ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, pea ʻoku ou tuʻu ke fakafofonga atu ha kiʻi lea. ʻUluaki, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi he taulama kuo fai ʻo fakahoko ʻetau ʻamanaki he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he lava e fokotuʻutuʻu naʻe fai he ongo fāmili. Ko e lava ʻo Saione pea mo e fekau mahuʻinga ʻo e ʻaho, ko e koloa mahuʻinga taha ia ki he ʻaho ni. Fakafetaʻi foki he taki fononga hao kuo fai he ʻEiki maʻa Nōpele Vahaʻi ʻo ne meʻa mai ʻo fakalangilangi he ʻaho ʻo Fane mo Sione he ʻaho ni. Ua e fakamālō, ʻoku ou fakamālō heni kia Fane pea mo ʻene mātuʻa mo hono fāmili. Hono tali ʻa Sione ke hoko ko ho husepāniti ʻofaʻanga ʻi hoʻo fononga. Pea hangē ko e lea mo e poupou naʻe fai he tangataʻeiki faifekau ʻi Saione. Mau poupou atu ki he tala ʻo e ʻaho ni. Ko e hala fononga ia ʻoku mahuʻinga taha ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e langa e fāmili he makatuʻunga moʻoni ko Sīsū Kalaisi, ko e fāmili ʻa e tolonga ʻo tuʻuloa. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e poupou, pea mo e fiefia he fekau mahuʻinga kuo fakanofonofo ʻaki hoʻomou ʻaho he ʻaho ni. Sione mo Fane, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua mei he finemotuʻa ko eni. Ko e fakafofonga atu pē ʻa e fāmili ʻi faʻē ʻa Sione. Fane, ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai ʻi ai haʻamau meʻa ʻamautolu ia ʻe maʻu. Ko e fāmili masiva mo taʻeʻiloa. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, pea mo e lotu naʻe fai ʻi Saione he ʻaho ni, ke ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakahoko mo fakakakato ha meʻa ʻoku ʻikai ke makakato heʻemau ngāue ʻoku fai. Pea fakamolemole atu ki he haʻofanga, kapau ʻoku ʻi ai ha fakafōtunga ʻe taʻefeʻunga pea mo hoʻomou vakai, tuku ke mau hūfanga atu pē he lotu. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea mo e fakamālō mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu he lea ko eni toki ʻosi, fakafofonga ʻa e faʻahi ʻo e faʻē ʻa e tangata mali. Kole atu ke mou kiʻi fakalongolongo, kātaki kiʻi fakalongolongo hifo, Pea ko e lea fakaʻosi ki he ngaahi lea poupou ʻo e ʻaho ni, te u ʻoange ia ki he houʻeiki, Nōpele Vahaʻi, ke tō ha koloa, ko e fakafofonga ʻo e faʻē ʻa e fefine mali. Mālō. Te u tomuʻa tuku ʻa e fakatapu mo e fakaʻapaʻapa ki he ʻafio ʻa e toa mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he faifekau mo haʻa lotu. Fakatapu ki he ongo fahu. Fakatapu atu ki he ongo meʻa mali ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakataha mai ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā ke fakafofongaʻi atu pē ha fakamālō mei he faʻahi ʻa e fineʻeiki ʻa e fefine mali ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fakahaaʻi atu ʻaki ʻa e houngaʻia moʻoni ʻo mou meʻa mai, faifekau, pehē foki kiate kimoutolu kotoa ʻa e kāinga Tonga, ke tau kau fakataha ʻi hono fakafiefiaʻi ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻa e faʻu fāmili ʻa Fane pea mo Sione ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi e fakakoloa, Honourable Lord Vahaʻi, kuo koloaʻia ʻa e mali, kātoanga mali ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he koloa kuo tō mei he feituʻu na. Houngaʻia ʻa e kātoanga mali ʻo e ʻaho ni. Ko hoʻo meʻa mai, ko e fakaafe fakalāngilangi, pea mo e fakakoloa kuo ke meʻa ʻaki ki he kāinga. Mālō. Te u kole heni ki he tā meʻa, taaʻi mai ha foʻi fasi ʻe taha, pea ka hili ko ia teuteu mai ʻa e ongo meʻa mali ki he ouau ko ia ʻo e keke. Kimuʻa ke mou tofi hoʻomou keke, mou fai muʻa haʻamou fakaʻamu ki he kahaʻu hoʻomou fai fononga. Kimuʻa ia pea mou tofi hoʻomou keke. And we all hope hope and pray that your wish will come true. ʻA e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai homo loto he taimi ni. Beautiful. Share a piece of you. And this is your first meal as husband and wife that you share. Koeʻuhi ko e ongo, ko ʻetau bride and groom, ʻoku ʻikai ke na toe maʻu ʻenau ia kolo ʻaho. Ko ia ʻoku na taʻe mai, tuku pē champagne. Pea ʻoku ou kole leva ʻi he taimi ni, ke tau fakahoko ha ngaahi tā souvenir ʻo e ongo meʻa mai. Ke mamata ki ai ʻa ʻena fānau, pea mo e fānau ʻo ʻena fānau. Pea ʻi he taimi, haʻu e kiʻi granddaughter, Nena, you look beautiful. Papa, is this you? Ko ia ko e ngaahi tā souvenir ia ʻe tauhi ʻe he ongo meʻa mai. Pea ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu mou fakahoko ʻa e ngaahi take photos ʻo e ʻaho ni, mo kātaki ʻai mai ʻatā, pea te u kole atu pē te u fakahokohoko atu ngaahi tā souvenir, koeʻuhi ko e siʻisiʻi ʻetau kiʻi space ko ia, fakahoko ai e tā, pea ʻe tau lava kotoa ki ai ʻa e ngaahi tā souvenir. ʻOku ou kole heni, fakamolemole, Lord Vahaʻi. Meʻa mai muʻa ke ʻai ha kiʻi tā souvenir ʻa e ongo meʻa mai. ʻAi pē Lord Vahaʻi, ko eni te na lele atu pē, ʻo tuku pē, ʻo tafaʻaki e meʻa ia, kiʻi tā souvenir. Mālō. Kole atu ki he ongo meʻa mai, mo e kiʻi kātaki mai ki he tātele mo e ongo fahu, mo e ongo fahu. ʻE kole leva e faingamālie ko eni ki he ongo meʻa mai, ke teuteu mai the first waltz as husband and wife. Ko e ongo meʻa mai, mo kātaki mai ki loto, ʻa e ongo Volosi, their first dance as husband and wife. māʻolunga ʻi he maʻu e fasi, ʻo kātaki mai pē ai pē, fakaʻilonga mai ha foʻi hiva faka-Tonga, ʻe uofi ai ʻa e malaʻe. Invite ʻa e bridal party ke nau haʻu pē ʻo fakaʻosi eni ʻenau fiefia fakataha pea mo e ʻOtua. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ki he ouau ʻo e ʻeke mali ʻa e ongo meʻa mali. Ko ia te u kole heni ki he taʻane ʻa e mai ha kiʻi fōfasi ʻe taha, ʻa e teuteu mai ʻa e fāmili ʻo e fefine mali ke fakahoko honau fatongia ʻi he ʻeke mali ʻo e ʻaho ni. Mālō. Taʻane mai ha kiʻi fōfasi ʻe taha. Tulou, tulou, tulou. Kuo u ʻuluaki fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ki he ʻEiki Nōpele ʻo ʻEne ʻAfio, Tamasiʻi ko Lord Vahaʻi. pea mo e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Siasi Moʻui ʻia Kalaisi, Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, pea mo e tangataʻeiki faifekau sea, Siasi Tokaikolo, pea mo haʻa taulaʻeiki. Fakaʻapaʻapa heni ki he ongo mātuʻa ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā ʻa e ongo fahu ʻo e ʻaho ko eni. Kae tuku muʻa kiate au, ko ʻeku tuʻu ko eni, ko e kiʻi kaunanga fai fatongia pē au. Teʻeki ai ke fakahoko hoku fatongia, tuku pē muʻa ke ʻuluaki fakahoko atu ʻa e finemotuʻa ni. Ko e siʻisiʻi taha au ʻi he fānau ʻe toko 10 ʻoku mau ʻi ai, vahaʻa fefeka, pea siʻisiʻi taha au. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, Nukonuka Namoa Fifita, Takaifala, Halasipu, loto Kolomotuʻa. Tuku muʻa kiate au, Nōpele Vahaʻi, ke u fai hoku fatongia ʻi he efiafi ko eni. Ko e keke fakalangilangi ʻo e ʻaho ʻoku hiki ia pea maʻa Nōpele Vahaʻi. Kātaki e kau fai fatongia. Kātaki e kau fai fatongia. Tamasiʻi Nōpele Vahaʻi, ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi pea meiate kimautolu. ʻOku mou kātaki ʻo fakalongolongo ka mou fanongo mai ki heʻeku lea. Fakafetaʻi, fakamālō tamasiʻi Vahaʻi ki hoʻo meʻa mai ke fakalangilangiʻi ʻa e ʻaho faʻu fāmili foʻou ʻo e ongo mātuʻa tuʻa ni. Kātaki e kau fai fatongia, mo kātaki e DJ ʻo taʻemata ʻeku kiʻi foʻi fasi, fakamolemole. Mālie, teuteu, fū, ʻai! Kātaki ʻo hiki ʻo tuku. Tauhi ke mālō. Mālō ʻaupito. ʻIo hiva e fitu taukae, sila fakamaʻu ʻo e kalite. Ako pea fihi ai ʻa e maile, hopo ai e laʻa matelie. Siu ʻanga lau manu tava ke ʻufani, fo ai ʻa e naite ʻo seni ʻo e ʻofa mamae, suvenia e kolo veʻeveʻe. Mātanga ʻo e ʻOtua naʻa ʻofa, te hake mo hifo ai e sola. Inu ai ʻi he vai fakanonga e mausa ʻo e kolo kakala. Ne ui ia he matangi hahake, pea manongi hono ngoue lose. ʻO tau fai he tahi noa te ala he taloni pola taʻane. Mālō ʻaupito. DJ, mālō. Mou kātaki DJ, ko mou sio mai pē ʻoku ou pehē atu mahino ko e tuku. Fakamolemole atu ʻEiki Nōpele. Ko e keke hono ua, ʻoku hiki ia pea maʻa e mehikitanga, ka ko e fahu ʻo Fane Fusi Pongi Toʻoa. Hiki ia pea maʻa Fane Fusi Pongi Ketuʻu. Kātaki, kau fai fatongia. Fakamolemole pē. Ko e fatongia ʻo e hoʻatā ni, ʻoku ʻi ai ʻa e nofoʻanga ʻo Fane Fusi ʻi falelotu. Kau fai fatongia. Fakamolemole atu pē, Nōpele Vaha. Ko e nofoʻanga ʻo Fanefusi. ʻAlu mai tamariki ki falelotu. ʻO ʻai te unga e maʻimoa mo e ofo. Tuvituvi kaki mo unga ki he loto. Tamariki, toka e huni e lolo. ʻAlapalava siʻi tama Samoa. Folau tongiaki kuo ʻi he funga lelea. Talanaki hono vai sioʻata. Tamariki, kuo longolongo tangata. Mou kātaki kau fai fatongia fakatoʻotoʻo. Heʻikai ke meʻa houʻeiki ʻo tali ʻa moutolu. Ko e kaivai ia ʻa e Tuʻi Haʻapai. Tama Tonga ke fakamani. Heʻikai te u lau koloa. Ko e masiva. He ko siʻene kai. Pe ʻilani mai siʻi fatafata māfana. Pe tuʻi Vavaʻu siʻi kakato ko Moana. Haka ʻi he langi ʻo e ʻOtua naʻa ʻofa. Tamaiki, pepepe ʻa mavava. ʻAlo mai tamaiki ke siu ʻaʻalo. ʻO ʻai te unga e maʻimoa mo e ofo. Tuvituvi kaki mo unga ki he loto. Tamaiki, toka e huni e lolo. Pea mo e tuʻuʻanga ʻene keke. Ko e Ko hono tuʻuʻanga tauʻolunga. Fakamolemole, ko e tuʻuʻanga ʻo e keke ʻo Fanefusi. Mālō ʻaupito. ʻE Fanefusi Pongi ke tuʻu. ʻOku ʻikai ke ʻai ha meʻa ia ʻe maʻu siʻi fanga faʻē ʻa Fanefusi Toʻoa. Ko e siʻi kau faʻē, fanga faʻē masiva. ʻIkai ke ʻai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko homau loto kotoa, kotoa eni, Fanefusi Pongi, ʻoku foaki kakato ʻaki ia ʻa e ʻū takapau ko eni naʻa ʻaonga ke faliki ʻaki hoʻo meʻalele. Kātaki fakamolemole ʻo fetuku atu ʻa e koloa ko eni ʻa Fanefusi Pongi ke tuʻu. Kau fai fatongia, mou toʻotoʻo, fetuku atu eni ki tuʻa fakamolemole. This is a journey into sound. Mou kātaki fakamolemole. Mālō ʻaupito. Ko e keke hoko, ko e keke ʻa e tangataʻeiki faifekau pule, faifekau taki ʻo e Siasi Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi. Fakamolemole pē feituʻu na. Naʻe ʻosi lele pē ʻa e siʻi fanga faʻē ʻa Fanefusi ʻo fai fatongia ki he tangataʻeiki faifekau sea. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fatongia, kātaki fakamolemole, ʻe toki leleakiʻi atu pē he fanga faʻē. Heʻikai te u lau koloa, he ko e masiva au. ʻOku ou fakamālō atu. Fakamālō. Tamasiʻi Nōpele Vahaʻi. Pea mo e kāinga, ko e lava eni ʻo e fai fatongia ʻa siʻi fanga faʻē ʻa Fanefusi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko ʻemau lea, ko e fakafetaʻi, ko e fakamālō ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻi ai haʻaku tōnounou, fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ke u foki pē pea mo au. Ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi lelei he efiafi ko eni, pea ke toʻotoʻo atu. Kae tuku kia Sātai ke ne fakakakato ʻa hoku fatongia pea mo e tōnounou, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Well, I gonna break you, and I left it behind. If you gonna keep it fresh, yeah. Your sweet little tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. But you think it's too much, but it's much as that. I know you have another one now. Don't look like me. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Mālō ʻaupito. Pea te tau hoko atu leva ki he keke ko ia ʻa e tangata mali. Ka kimuʻa ʻe ʻave ki he tokotaha ʻoku ne fakahoko e fatongia ko ia, ko e keke ʻa e ongo meʻa mali. ʻA ia ʻoku fakalea ia ko e christening cake. Ko e keke ia ʻoku hiki ki he ongo meʻa mali ke na ʻave ʻo tauhi. Pea ko e taimi ʻe ʻi ai ha tāpuaki hona loto fale, pea te na Fakaafeʻi leva ʻa e ngaahi kaungāmeʻa he taimi ʻoku ʻave ai ʻa e kiʻi pēpē ko ia ʻo papi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku faʻa ui ai ʻa e keke ʻa e ongo meʻa mali ko e christening cake. Ko ia ko e special ia ʻo e keke ko eni. Kiʻi leʻei mai pē ki he tafaʻaki ko eni, ki he tēpile ko eni, koeʻuhi ko e, ko ia. ʻOmai pē keke ko ia ʻo tuku ai, kae toki ʻave he ʻosi ko ia ʻa e fakahoko ʻo ʻetau mālō. Mālō. Ko ia ko e christening cake ia, te na ʻave ʻe kinaua ʻo tauhi hona ʻapi, pea ʻe toki tofi ia he ʻaho ko ia foaki ai he ʻEiki he tāpuaki hona loto fale. Taimi ʻosi ai hono papitaiso ʻa e kiʻi pēpē ko ia. ʻOku ou fakamālō atu, pea te u ʻoange leva ki he tokotaha ko eni ʻoku ne hoko atu ʻa e fatongia ki he keke ko ia ʻa e tangata mali. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole fakamolemole atu, tamasiʻi Lord Vahaʻi, holo pē hoʻo meʻa kae tuku muʻa ke fakakakato e fatongia e finemātuʻa masiva ko eni. Ko e keke ʻa e tamasiʻi mali, ko e keke pē ʻa hono fahu. Ko e fahu ʻo Sione ko Mele Loloahi Fīnau. ʻOku ʻikai ke ʻi heni, ka ʻoku ʻi heni hono fakafofonga ki he kātoanga ʻa Sione he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau faifatongia, mou kātaki mai ki loto, pea mo e meʻa ʻoku toʻo ʻaki e keke ʻa e fahu. Heʻikai ke tau ui koloa, hangē ko e lea naʻe tāpuekina ʻanenai. Meʻa houʻeiki, pea ke lele mai mo hoʻo kiʻi veve ʻo foaki, heʻikai ke toe fakalau atu ia he pangai ʻo Vahaʻi. Mālō. Ko e koloa ia, ko e keke ʻuluaki ia ʻa Sione, ko e keke ia ʻa Sione ki he ʻaho ni, ko hono keke ʻoku foaki pē ia maʻa hono fahu. Naʻa ku mention atu ʻanenai, kātaki, mou kātaki mai, pea mo e meʻa ko ena ʻoku ʻia moutolu. Pea ʻoku ʻi heni ʻa hono fakafofonga ʻo e fahu ʻo Sione, ke ne tali ʻa e meʻa ʻoku mou ō mai mo ia. Mou kātaki mai. This is a journey into sound. ʻIo, okay. ʻOmai, ʻomai. ʻOmai ki heni. Mālō, mālō, mou kātaki ʻo fakavavevave mai ki tuʻa. Sia. ʻIo. Lau mai, lau mai ko ē. Kātaki pē ʻoku fakaʻamu e faʻē ʻa Sione ke fakahoko atu pē ke mou meaʻi siʻono fatongia, ka heʻikai ke toe ʻomi ha koloa ki he pangai, ʻe toki fakakakato e fatongia ia ko ia ʻamui. Ko ia, ko e vala mali ʻo Sione, ʻoku ko e fatu valu pea mo e fatu fā. Ko hono vala Sāpate, ko e fatu valu mo e fatu fā. Ko e vala kai, ko e fatu valu mo e fatu fā. Ko ia, Taʻahine Fane, toki fakakakato atu e fatongia ia ko ia he hili ange ʻa e ʻaho ni, ʻa ʻetau kātoanga. Ngata pē ia, pē ia. Pea ko e toenga e ngaahi keke ko eni ʻi muʻa, mou meʻa mai ki ai, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ʻave ki ai. Kau ai e faifekau naʻa ne fai e fakafonu foomu ʻa Sione. Pea mo kimoutolu pē ʻoku mou laveʻi, ʻoku mou kau he lau. ʻE toki fakakakato atu homau fatongia he hili ange kātoanga. Leveleva e malanga, ʻofa atu. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he fakahoko fatongia ʻa e ngaahi faʻē ki he ʻaho ni. Fakafetaʻi, fakafiefia ʻa ʻetau fiefia ʻi heʻetau fānau tama. Ko ia te u kole ki he tā meʻa, taaʻi mai haʻatau ngaahi fasi, kae teuteu ʻa ʻetau entertainment ʻo e ʻaho ni. Fakamanatu atu, ko e 10 ʻoku tāpuni ai ʻa e feohiʻanga ko eni ʻo e ʻaho ni. Ko ia ko ʻetau kātoanga, ko ʻene hafe ʻa e 10, ko ʻene lava ia ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he tā meʻa, taaʻi mai haʻatau ngaahi fasi, kae teuteu ʻa e fefine mali ke ne kamata ʻa e entertainment ʻo e ʻaho, te ne fakahoko ai ʻa e foʻi tauʻolunga. Pea ko ʻetau meʻatokoni ʻe serve mai ia ʻi he toe kuata ki he 7. So dinner will be served at 6:45. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole ki he tā meʻa, taaʻi mai haʻatau kiʻi foʻi fasi, tau fiefia pē he kātoanga maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. Ko e ʻuluaki tauʻolunga ʻo e ʻaho ni, kole mai pē ʻa e fefine mali, tuku pē muʻa ke u fakalāngilangiʻi ʻa hoku mehikitā. ʻaho ko eni ʻuluaki tauʻolunga, pea te u ʻoange pē kiate ia ke ne fakahoko atu. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻOku ou fakatapu atu, Lord Vahaʻi, pea pehē ki haʻa matāpule ʻoku tau lōnuku ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua he efiafi ni. ʻOku ou fakatulou atu ki haʻa faifekau mo haʻa taki lotu. Pehē ki ha kau taki ʻo e fonua ʻoku lōnuku ʻi he fale ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u fakatulou atu hē ki haʻa talafale, koeʻuhi he ko hoku tupuʻanga ia. Kau fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he ko e efiafi fakakoloa eni ki he fāmili Ketuʻukolo. Pea ʻoku mau houngaʻia he kuo fakakau kimautolu ʻe he ʻEiki ki hono fāmili, ʻo kau ai ʻa Fanefusipongi Toʻoa pea mo Sione Toʻoa he efiafi ni. Lord Vahaʻi, fakamolemole pē, he ʻoku ʻikai ko Foʻui pē ho kāinga. Ko ho kāinga eni mei Haʻa Talafale. Fakamolemole atu kapau ko ha toʻo fatongia ia ʻoku taʻefeʻunga. Ka ko Foa, ko e kolo mo e, ko e motu lahi taha ia ʻi Haʻapai. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mau kau pē he lau he efiafi ni. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻo e efiafi ni, Fanefusipongi Toʻoa. Pehē ange mai ke sio mai ho ongo kui naʻa na lotuʻi koe mei he day one ʻo aʻu ke na puli mei he māmani ko eni. Ko e tenga naʻe tō, ʻoku fai tuʻamelie ki ai. Sione, ka ʻi ai ha toʻo fatongia ia ʻa Fane ha ʻaho ʻe taʻefeʻunga, naʻe ʻosi tō pē tenga ia. Pea ʻi ai pē ʻaho ʻe toli ai mo utu ki he moʻui taʻengata. Ko e kiʻi kaunanga ko eni ʻoku tuʻu ke fai e tauʻolunga, ko e kiʻi tehina siʻisiʻi taha eni ʻo Fanefusipongi. Neongo pē vale ʻa Leatālia he tauʻolunga Fanefusi, ka ʻoku loto pē ke fakameʻite maʻau he efiafi ni. Fakamolemole pē Lord Vahaʻi, he fakamatatuʻa ʻo e fai fatongia he efiafi ni. Ka ʻoku ou kole pē Fine Panilolo, kātaki pē ʻo meʻa mai. Naʻa ke ʻilo pē koe ko e fāmili masiva ē naʻa ke fili ange ki ai. Ka efiafi ni, ʻoku ʻikai lau e masiva ia mo e mau lele mei he ʻahanga koula. ʻOku ʻi ai pē toʻotoʻo ʻa e kāinga ʻe Tuʻi Pelehake ke tokoni atu kiate koe ho fatongia. Meʻa mai, ʻo maʻu atu e kiʻi sila masiva ʻa Leasiʻi. Ko e kiʻi paʻanga pē ʻe fā ʻe lava pē ai hoʻo kapa inu ke fai ʻaki fakakakato ho fatongia. Fakamolemole pē, ko e fakakakato hoku fatongia. ʻAkanesi Fono, ʻoku ongo. Pea ko e ʻaho ni ʻoku fakangalongataʻa. Pea koeʻuhi ko hoʻo ʻi heni, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia, kuo pau pē ke ke kei faʻiteliha koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua, ko e kiʻi tuʻunga tauʻolunga ʻo Leatālia Ketuʻu, ke ʻatu ia ʻo faliki ʻaki ho peito, fai ʻaki haʻo talanoa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu he fānau fakatuongaʻane ko eni. Ko ʻemau lotu pē mo ʻemau ʻofa. Hangē ko ʻetau tala he ʻaho ni, ka ʻikai ʻa ʻofa, ko e